ake tōku tūpuna a Te Rauparaha. Tēnei te tū ki runga i te kāinga i tau ai te tatau pounamu i a Tamairangi rāua ko te weriweri o te tonga. Hei ko tawhito whenua! Tihei! Mauri ora! Mai miria te kākara ki Whitireia, whakawhitia te moana o Raukawakawa, ki Wairau, ki Whakatū, ki Rangitoto ki te tonga. Kāti au i konei. Tēnei te whai whakaaro ki a rātou kua nanaore atu ki ngā tauwharewharenga ngākau. Rātou koia ko te wāhi ngaro. Nanny Lele, Koro Nelson, Aunty Willis, Uncle Evan, Uncle Randall. Nā koutou anō te tūāpapa o tēnei kaupapa. Erangi, e kore rawa koutou e kite i tana pōwaitanga. He moe whakatika. Kei ngā kaiwhakawa, mōrena. Tae noa mai ki te iwi e pae nei. E te iwi, anei te kapa a te kairangi o Poutama, te haere waewae tapu mai ki tēnei kaupapa. Oof! Erangi, ko te kaupapa kua kawea mai nei e taku kapa, koia ko te 200 tau o te pakanga o Waiārua! Anei te kōrero a Meana! Out! Tau mai a ka whiti te kāinga o te hunga kua wehe ki te iwi nui i te pō, te marae i Waiorua tēnei te mihi a te wahi tanuku ai te whakaro o te motu ki a Patua tamariki ka paina e koe hei tohu ki ngā uri whakaheke mā i te mana o tua whakarere iho i te mana i te wehi o Ionui. Tau mai a ka whiti te whare wānanga o ia o te nui o te wehi o te toa whakakaupapa i te noho tahi māua toa raukawa i eke mai kāwhia ki te kawe tikanga hei ora mō ngā uri o muri nei. Tau mai e ka whiti te kāinga tupu o te wehi o te toa o te whakamanawanui. Tau mai e ka whiti te kāinga o te kino o te maumahara o te kaitāngata e ai rā hoki ki ngā kupu whakapae o ngā iwi maha o te motu nei. Ko rangatira te marae tēnei te mihi a tona rite he marae pai ngā whakaira ki roto kai weka he marae rongonui ki runga ki raro Tāwhiana Whakataretare mai ki te rangatahi e hau nei Wai ka hua, wai ka tohu e mau ki ngā mana ina kia e Ūhia mai rā te manaakitanga a ngā tūpuna kua wehe ki te pō hei tari whakakaha i te hinengaro o tama. Katoa! Katoa! Maunga rangatira Māori! Katoa! Tōrua! E marama ai! Me koutou katoa e noho ana i te ao katoa! Tēnei tōku kaha i riro ai au tēnei motu me tērā motu me te wai pounamu tōku kaha tōku ua ua i te ao i te whenua. Nō mua iho he oranga ōku tūpuna. He tono whenua. He tono whenua. He whakarauna tonu ta haere. Aupuni koutou, ka rongo i te riri o te reo rangatahi toa, o te rangatahi rangatira. Matariki, tukua! Ko te poho tīpuna hei whare Pākehā! Te wāhia! Te wāho waiwai e! Kia tīkina e au ngā kōrero o Kaweriki Morgan, ka waiho ngā wero ki te taha. Erangi, kei ōku rūruhi! Kei ōku koroheke! Ko te wā e tae whāika nei, he mea whakamānawa i ngā kaumātua o tō tātou iwi a Ngāti Toa Rangatira. I runga anō i te mōhio, ko tēnei te moemoeā nō rātou, nō reira nei ka mihi, nei ka tangi, te kairangi o Poutama, whakangahautia! E te iwi, ia.